Lessons 31 to 35 from a Practical Arabic Course by E. Ni'matullah and E. Chevalet. Read for the LibriVox Language Learning Collection, Volume 4. Read by Abu Jalal, Nicholas James Bridgewater. 31st Lesson. Imperative of Simple Triliteral Verbs. Vocabulary. Dress. A suit of clothes. Thawb. Thawb. A suit of clothes. Thawb. Or bedle. Bedle. A suit of clothes. Bedle. A skirt. Fustan. Fustan. A skirt. Fustan. The hat. البرنيطة. البرنيطة. The hat. البرنيطة. The tarbouche. الطربوش. الطربوش. The tarbouche. الطربوش. A shirt. قميص. قميص. A shirt. قميص. A waistcoat. صدرة. صدرة. A waistcoat. صدرة. Or صدري. صدري. A waistcoat. صدري. The jacket. السترة. السترة. The jacket. السترة. A pocket. جيب. جيب. A pocket. جيب. A shelf. كم. كم. A shelf. كم. A tie. رباط. رقبة. رباط. رقبة. رباط. رقبة. A tie. رباط. رقبة. A handkerchief. منديل. منديل. A handkerchief. منديل. A shoe. جزمة. جزمة. A shoe. جزمة. A stocking. شراب. شراب. A stocking. شراب. A belt. حزام. حزام. A belt. حزام. A chain. سلسلة. سلسلة. A chain. سلسلة. Or أستيك. أستيك. A chain. أستيك. A parasol. شمسية. شمسية. A parasol. شمسية. A fan. مروحة. مروحة. A fan. مروحة. A cane. عصور. عصور. A cane. عصور. Or عصاية. عصاية. A cane. عصاية. The purse. الكيس. الكيس. The purse. الكيس. A ring. خاتم. خاتم. A ring. خاتم. To dress. To wear. A. لبس. لبس. To dress. To wear. لبس. To draw. To sketch. O. رسم. رسم. To draw. To sketch. رسم. To succeed. A. نجح. نجح. To succeed. نجح. To possess. I. ملك. ملك. To possess. ملك. To lie down. O. رقد. رقد. To lie down. رقد. To refuse. I. رفض. رفض.
to refuse, رفض. To mix, to mingle, I, خلط, خلط. To mix, to mingle, خلط. Or O, مزج, مزج. To mix, to mingle, مزج. Almost, nearly, تقريبا, تقريبا. Almost, nearly, تقريبا. Without, بلا, بلا. Without, بلا. Or من غير, من غير. Without, من غير. Or بدون, بدون. Without, بدون. Refuse, singular masculine, ارفض, ارفض. Refuse, ارفض. Thank, singular masculine, أشكر, أشكر. Thank, أشكر. Imperative. Refuse, singular masculine, ارفض, ارفض. Refuse, singular masculine, ارفض. Refuse, plural masculine, ارفضوا, ارفضوا. Refuse, plural masculine, ارفضوا. Refuse, singular feminine, ارفضي, ارفضي. Refuse, singular feminine, ارفضي. Refuse, plural feminine, ارفضن, ارفضن. Refuse, plural feminine, ارفضن. Refuse, dual masculine and feminine, ارفضا, ارفضا. Refuse, dual masculine and feminine, ارفضا. Thank, singular masculine, أشكر, أشكر. Thank, singular masculine, أشكر. Thank, plural masculine, أشكروا, أشكروا. Thank, plural masculine, أشكروا. Thank, singular feminine, أشكري, أشكري. Thank, singular feminine, أشكري. Thank, plural feminine, أشكرنا, أشكرنا. Thank, plural feminine, أشكرنا. Thank, dual masculine and feminine, أشكرا, أشكرا. Thank, dual masculine and feminine, أشكرا. The imperative is formed from the present indicative by replacing the prefixed letter of the latter by I and suppressing final noon, except in the case of second person feminine plural. However, if the second radical of the present tense carries u, then alif in the imperative is written u. Let us refuse. لنرفض, لنرفض. Let us refuse. لنرفض. Let us thank. لنشكر, لنشكر. Let us thank. لنشكر. The first person plural of the imperative is represented by the first person plural of the present indicative preceded by the imperative particle I. 32nd lesson. Imperative of simple triliteral verbs. Vocabulary. The human body. The parts of the body of man. إجزاء جسم الإنسان. The head. الرأس, الرأس. The head. الرأس. The face. الوجه, الوجه. The face. الوجه. The neck. العنق, العنق. The neck. العنق. Or الرقبة, الرقبة. The neck. الرقبة. The hair. الشعر, الشعر. The hair. الشعر. The trunk. الجذع, الجذع. The trunk. الجذع. The shoulder. الكتف, الكتف. The shoulder. الكتف. The chest. The breast. الصدر, الصدر. The chest. The breast. الصدر. The belly. البطن, البطن. The belly. البطن. The stomach. المعدة, المعدة. The stomach. المعدة. The back. الظهر,
الظهر, the back, الظهر, the limbs, الأعضاء, الأعضاء, the limbs, الأعضاء, the arm, الذراع, الذراع, the arm, الذراع, the elbow, المرفق, المرفق, the elbow, المرفق, or الكوع, الكوع, the elbow, الكوع, the forearm, الساعد, الساعد, the forearm, الساعد, the hand, اليد, اليد, the hand, اليد, or الإيد, الإيد, the hand, الإيد, the finger, الأصبع, الأصبع, the finger, الأصبع, or الصباع, الصباع, the finger, الصباع, the thigh, الفخذ, الفخذ, the thigh, الفخذ, the knee, الركبة, الركبة, the knee, الركبة, the leg, الساق, الساق, the leg, الساق, the foot, الرجل, الرجل, the foot, الرجل, to wound, جرح, جرح, to wound, جرح, to turn the head, لفت, لفت, to turn the head, لفت, to forbid, to prevent, منع, منع, to forbid, to prevent, منع, to raise, to lift, رفع, رفع, to raise, to lift, رفع, to dive, to plunge, غطس, غطس, to dive, to plunge, غطس, to be useful, نفع, نفع, to be useful, نفع, to name, to cite, to mention, ذكر, ذكر, to name, to cite, to mention, ذكر, at first, first of all, أولا, أولا, at first, first of all, أولا, afterwards, then, ثم, ثم, afterwards, then, ثم, raise, singular masculine, ارفع, ارفع, raise, singular masculine, ارفع, do not raise, لا ترفع, لا ترفع, do not raise, لا ترفع, mention, singular masculine, اذكر, اذكر, mention, singular masculine, اذكر, do not mention, لا تذكر, لا تذكر, do not mention, لا تذكر, imperative negatively, do not raise, singular masculine, لا ترفع, لا ترفع, do not raise, singular masculine, لا ترفع, do not raise, plural masculine, لا ترفعوا, لا ترفعوا, do not raise, plural masculine, لا ترفعوا, do not raise, singular feminine, لا ترفعي, لا ترفعي, do not raise, singular feminine, لا ترفعي, do not raise, plural feminine, لا ترفعن, لا ترفعن, do not raise, plural feminine, لا ترفعن, do not raise, dual masculine and feminine, لا ترفع, لا ترفع, do not raise, dual masculine and feminine, لا ترفع. To conjugate the imperative negatively, preceded by the prohibitive particle لا. The final noon is suppressed, except in the case of the second person feminine plural.
Note the prohibitive particle le must not be confused with the negative particle le, which we have already studied. Although spelt in the same way, they differ in force and use, as will be seen later. To distinguish them, it is sufficient for the time being to rely on a common sense idea of the writer's meaning. Endnote. Exercise 31. Plunge your head into the water. Has the pupil succeeded? What are you mixing? Name me the first parts of the trunk, then the limbs. Do not lift your hand. Why does he turn his head? Dress yourself first, then go out with my father. Draw the portrait of our friend Paul. Sit on the sofa. How did he wound her? 33rd lesson. Simple quadriliteral verbs. Vocabulary. The human body continued. The head. El-Ras. El-Ras. The head. El-Ras. The forehead. El-Jabha. El-Jabha. The forehead. El-Jabha. Or El-Jabin. El-Jabin. The forehead. El-Jabin. The eyebrow. El-Hajib. El-Hajib. The eyebrow. El-Hajib. The eye. El-Ain. El-Ain. The eye. El-Ain. The eyelid. El-Jafn. El-Jafn. The eyelid. El-Jafn. The cheek. El-Khod. El-Khod. The cheek. El-Khod. The ear. El-Udhun. El-Udhun. The ear. El-Udhun. Or El-Widn. El-Widn. The ear. El-Widn. The nose. El-Enf. El-Enf. The nose. El-Enf. The mouth. El-Fem. El-Fem. The mouth. El-Fem. Or El-Hennek. El-Hennek. The mouth. El-Hennek. The lip. El-Shaffah. El-Shaffah. The lip. El-Shaffah. The tongue. El-Lisan. El-Lisan. The tongue. El-Lisan. The tooth. Es-Sin. Es-Sin. The tooth. Es-Sin. The chin. Ed-Daqn. Ed-Daqn. The chin. Ed-Daqn. The mustache. Ash-Sharib. Ash-Sharib. The mustache. Ash-Sharib. Or Ash-Shanab. Ash-Shanab. The mustache. Ash-Shanab. The beard. El-Lihya. El-Lihya. The beard. El-Lihya. The hand. El-Yad. El-Yad. The hand. El-Yad. Or El-Eid. El-Eid. The hand. El-Eid. The wrist. El-Mi'tham. El-Mi'tham. The wrist. El-Mi'tham. Or Az-Zend. Az-Zend. The wrist. Az-Zend. The fingers. El-Asabi'. El-Asabi'. The fingers. El-Asabi'. The thumb. Al-Ibham. Al-Ibham. The thumb. Al-Ibham. The index. As-Sababah. As-Sababah. The index. As-Sababah. The joint. Al-Muqdah. Al-Muqdah. The joint. Al-Muqdah. The nail. Al-Dhufr. Al-Dhufr. The nail. Al-Dhufr. The foot. Al-Rijl. Al-Rijl. The foot. Al-Rijl. The ankle. El-Ka'b. El-Ka'b. The ankle. El-Ka'b. To translate. Tarjama. Tarjama.
To translate, ترجمة. To roll, دحرج, دحرج. To roll, دحرج. To gain, to bribe, برطلة, برطلة. To gain, to bribe, برطلة. To prove, to demonstrate, برهنة, برهنة. To prove, to demonstrate, برهنة. To decorate, زخرفة, زخرفة. To decorate, زخرفة. To shake, زعزعة, زعزعة. To shake, زعزعة. To trouble, to throw into confusion, بلبلة, بلبلة. To trouble, to throw into confusion, بلبلة. Especially, خصوصا, خصوصا. Especially, خصوصا. Or لا سيما, لا سيما. Especially, لا سيما. According to, بحسب, بحسب. According to, بحسب. To translate, he translated, ترجمة, ترجمة. To translate, he translated, ترجمة. He translates, يترجم, يترجم. He translates, يترجم. Past tense. I translated, ترجمت, ترجمت. I translated, ترجمت. Thou didst translate masculine, ترجمت, ترجمت. Thou didst translate masculine, ترجمت. Thou didst translate feminine, ترجمتي, ترجمتي. Thou didst translate feminine, ترجمتي. He translated, ترجمة, ترجمة. He translated, ترجمة. She translated, ترجمت, ترجمت. She translated, ترجمت. You translated dual, ترجمتما, ترجمتما. You translated dual, ترجمتما. We translated ترجمنا, ترجمنا. We translated ترجمنا. You translated plural masculine, ترجمتم, ترجمتم. You translated plural masculine, ترجمتم. You translated plural feminine, ترجمتن, ترجمتن. You translated plural feminine, ترجمتن. They translated plural masculine, ترجموا, ترجموا. They translated plural masculine, ترجموا. They translated plural feminine, ترجمن, ترجمن. They translated plural feminine, ترجمن. They translated dual masculine, ترجمة, ترجمة. They translated dual masculine, ترجمة. They translated dual feminine, ترجمتا, ترجمتا. They translated dual feminine, ترجمتا. ترجمت, ترجمت, ترجمتي. ترجمة, ترجمت. ترجمتما, ترجمنا. ترجمتم, ترجمتن. ترجموا, ترجمنا. ترجمة, ترجمتا. Present and future tense. I translate, أترجم, أترجم. I translate, أترجم. Thou dost translate masculine, تترجم, تترجم. Thou dost translate masculine, تترجم. Thou dost translate feminine, تترجمين, تترجمين. Thou dost translate feminine, تترجمين. He translates, يترجم, يترجم. He translates, يترجم. She translates, تترجم, تترجم. She translates, تترجم. You translate dual, تترجماني, تترجماني. You translate dual, تترجماني. We translate, نترجم, نترجم. We translate, نترجم. You translate plural masculine, تترجمون, تترجمون.
You translate plural masculine, تترجمون. You translate plural feminine, تترجمن, تترجمن. You translate plural feminine, تترجمن. They translate plural masculine, يترجمون, يترجمون. They translate plural masculine, يترجمون. They translate plural feminine, يترجمن, يترجمن. They translate plural feminine, يترجمن. They translate dual masculine, يترجمان, يترجمان. They translate dual masculine, يترجمان. They translate dual feminine, تترجمان, تترجمان. They translate dual feminine, تترجمان. أترجم, تترجم, تترجمين. يترجم, تترجم, تترجمان. نترجم, تترجمون, تترجمن. يترجمون, يترجمن, يترجمان, تترجمان. 34th lesson. Simple quadriliteral verbs. Vocabulary. Animals. The lion. الأسد. الأسد. The lion. الأسد. Or السبع. السبع. The lion. السبع. The mane. العرف. العرف. The mane. العرف. The mouth. الفم. الفم. The mouth. الفم. Or الحلق. الحلق. The mouth. الحلق. The tail. الذيل. الذيل. The tail. الذيل. A paw. رجل. رجل. A paw. رجل. A claw. مخلب. مخلب. A claw. مخلب. Or ظفر. ظفر. A claw. ظفر. The ass. الحمار. الحمار. The ass. الحمار. The hoof. الحافر. الحافر. The hoof. الحافر. The saddle. السرج. السرج. The saddle. السرج. The stirrups. الركاب. الركاب. The stirrups. الركاب. The bridle. اللجام. اللجام. The bridle. اللجام. The elephant. الفيل. الفيل. The elephant. الفيل. The trunk. الخرطوم. الخرطوم. The trunk. الخرطوم. A tusk. ناب. ناب. A tusk. ناب. The camel. الجمل. الجمل. The camel. الجمل. The dromedary. الهجين. الهجين. The dromedary. الهجين. The gazelle. الغزال. الغزال. The gazelle. الغزال. The dog. الكلب. الكلب. The dog. الكلب. The cat. القط. القط. The cat. القط. Or الهر. الهر. The cat. الهر. The rat. الفار. الفار. The rat. الفار. The cock. الديك. الديك. The cock. الديك. An animal. الحيوان. الحيوان. An animal. الحيوان. To slay. A. ذبح. ذبح. To slay. ذبح. To kill. O. قتل. قتل. To kill. قتل. To fatten. A. سمن. سمن. To fatten. سمن. To swim. A. سبح.
سبح, to swim, سبح, to suck, رضع, رضع, to suck, رضع, to bark, نبح, نبح, to bark, نبح, to proceed, to go before, سبق, سبق, to proceed, to go before, سبق, here, هنا, هنا, here, هنا, there, هناك, هناك, there, هناك. Translate singular masculine, ترجم, ترجم. Translate singular masculine, ترجم. Imperative. Translate singular masculine, ترجم, ترجم. Translate singular masculine, ترجم. Translate plural masculine, ترجموا, ترجموا. Translate plural masculine, ترجموا. Translate singular feminine, ترجمي, ترجمي. Translate singular feminine, ترجمي. Translate plural feminine, ترجمن, ترجمن. Translate plural feminine, ترجمن. Translate dual masculine and feminine, ترجمة, ترجمة. Translate dual masculine and feminine, ترجمة. Note, as we have seen in the case of simple triliteral verbs, practice and the dictionary can alone indicate the vowel sound of the second radical. Moreover, the prefix letter has always a fatha over it. In the case of simple quadriliteral verbs, the second radical always bears a sukun, and the prefix letter a dhammah. The third radical is always accompanied by a fatha in the past and by a kasra in the present and imperative. End footnote. Let us translate. لنترجم, لنترجم. Let us translate. لنترجم. Note, simple quadriliteral verbs are conjugated in all their tenses like ترجمة. The interrogative, negative, and prohibitive particles are used with quadriliteral verbs in exactly the same way as with triliteral verbs. End note. Exercise 32. أتذهبون الديك هنا أم هناك؟ جرح أصبعه بالسكين وخده وذقنه بالموسى. ترجموا الدرس أولا ثم اذهبوا إلى البستان. خرج الحمار بلا سرج. الكلب صديق الإنسان. زخرف البيت وخصوصا أوضة السفرة. كيف سرقوا الكيس من جيبها وخصوصا الخاتم من يدها. 35th lesson. Present preceded by certain particles. Vocabulary, animals continued. The horse, الجواد, الجواد. The horse, الجواد. Or الحصان, الحصان. The horse, الحصان. The mare, الفرس, الفرس. The mare, الفرس. The mule, البغل, البغل. The mule, البغل. The ox, الثور, الثور. The ox, الثور. The cow, البقرة, البقرة. The cow, البقرة. The sheep, الحروف, الحروف. The sheep, الحروف. The ewe, النعجة, النعجة. The ewe, النعجة. The gnat, العنزة, العنزة. The gnat, العنزة. Or المعزة, المعزة. The gnat, المعزة. The hen, الدجاجة, الدجاجة. The hen, الدجاجة. The chickens, الفراخ,
الفراخ. The chickens, الفراخ. The goose, الوزة. الوزة. The goose, الوزة. The fish, السمكة. السمكة. The fish, السمكة. The monkey, القرد. القرد. The monkey, القرد. The fox, الشعلب. الشعلب. The fox, الشعلب. The crow, الغراب. الغراب. The crow, الغراب. The sparrow, العصفور. العصفور. The sparrow, العصفور. The pigeon, الحمامة. الحمامة. The pigeon, الحمامة. The locusts, الجراد. الجراد. The locusts, الجراد. The ant, النملة. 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 The ant, النملة. The cotton worm, دودة القطن. دودة القطن. The cotton worm, دودة القطن. The snake, الحية. الحية. The snake, الحية. Or الثعبان. الثعبان. The snake, الثعبان. The scorpion, العقرب. العقرب. The scorpion, العقرب. To hear, a سمع. سمع. To hear, سمع. To carry, I حمل. حمل. To carry, حمل. To carry off, a خطف. خطف. To carry off, خطف. To fall, o سقط. سقط. To fall, سقط. To touch, I لمس. لمس. To touch, لمس. To look for, to seek, a بحث عن. بحث عن. To look for, to seek, بحث عن. To cook, o طبخ. طبخ. To cook, طبخ. Before, قبل. قبل. Before, قبل. After, بعد. بعد. After, بعد. That, أن. أن. That, أن. Not, لم. لم. Not, lem. Note, this negative particle is only used in the present tense, to which it gives the meaning of the past. For example, lem يذهبوا, they have not gone. Lem يذهبوا. End note. In order to, in order that. I. In order to, in order that. I. Or لأن. لأن. In order to, in order that. لأن. Or لأجل أن. لأجل أن. In order to, in order that. لأجل أن. So that. لكي. لكي. So that. لكي. Until. حتى. حتى. Until. حتى. Or إلى أن. إلى أن. Until. إلى أن. Certain particles, of which the most common are n, I, لكي, حتى, and lem, have the same influence as the prohibitive particle لا, in that they cause the disappearance of the final noon from those persons of the present tense where it occurs, except in the case of the feminine plural, which remains unchanged. In the case of the other persons, the present tense preceded by the particles n, I, لكي, or حتى
حتى changes the vowel accent of the final radical to فتحة when preceded by lem or by either of the particles le prohibitive or I imperative. The present tense takes sukun over the final radical. Note the English infinitive and participle preceded by the above particles are rendered by the present tense. End note. Exercise 33. لم يحضر لأذهب معه. خرجوا بعدك ليشكروهم. ابحثوا عنهم حتى تتعبوا. لماذا لم تقتل العقرب؟ عندي فرس وغزال هنا وجمل وحمار هناك. اذهبوا بعد أن أخرج وارجعوا قبل أن أحضر. البس لأنحقهم. يكتب حتى ينعس. End of lessons 31 to 35 from A Practical Arabic Course by E. Ne'matullah and E. Chevalier. Read by Abu Jalal, Nicholas James Bridgewater. Recorded in Oxford, England.